MTV. Boş miye için rızık bit gerek elbette, lakin kulga tutup aşar rızık bulmaganda ul bir de aktual tugul. Selam dostlar, TMTV telekanalında her kim için hem her vakit aktual bulgan temli küreş tapşırığı hem bizning qonaqlarimizni qarşı alığız. Benim un yağımda Tataristan'ın xalq artisti Galesker Kamal ismindagi Tatar Davlat Akademiya teatrining artisti İskender Xayrulin. Ali sizga birinchi topqir kelib. Selam İskender, selam. Birinchi topqir. Endi birinchi topqir bo'lmasa da, lekin kutilgan qonog'imiz tanilgan tele radio olib boruvchi Tataristanning ot qazanan artisti Gulnaz Safarova. Gulnaz, selam. Selam. Bizga shunday shodman sizni ko'rdiga, biyrakda shod ko'rdiga, sizning konvertlaringizni dollarlar Rüşvet. to'la konvertlar u bo'laktiringi mug'ayyin. bu bo'lak bu senga bo'larmi ekan, kimga bo'lar? Qaysiz bunda boshroq? Sendan boshroq kishi bormi? Yo'q. Sen boshmini bunda? Men albatta taburetkada bo'lsa. Yaranning boshning deb bo'luna qaramasdan da mana bo'lak ekan. Bu Kamal teatridan salam Quyan Kuchtanashi. Bu bizning shu kunlarda shiga premyera Mirkay bilan Aysulu yangi spektakl Ilgiz Zaynev qo'yilishida bu klassika asar tanilgan ko'pdangi asar. Onun ul asarda ko'pgina artistlar ilk o'ynab zo'r donlarga erishdilar. Ham mana bu yangi postanovkamiz shunda 2 o'rinliq Shaqir bileti. Rahmat. Shashaklar bilan kel. Anlaşıldı, rahmat. İskender bilesin mana birde shoyarum tugul, aldavumda tugul. Bugun ertaningda shunda uzib ketdim shu zo'r shifrlarni Mirkay hammasi deyasizlar. Me'tem mana shunda barga edi deb o'ylab qana bitirgan edim. Amin sanatına turgan. Men aytam, menga da konsertga yaqin orada bo'lajak konsertga 2 kishilik chaqiruv bileti olib kelasim qolgan edi. Mana shulay shuldilar. Lekin meni de bo'lagim kim tugildir deb o'ylayman. Biz endi klip aldık bu bo'lak. Yo'q, bilasizmi, bu g'odigina shunday salat solar uchun sovut tugil. Yo'qmi? Bu Muran piyolasından, maxsus Venetsiyadan olib qaytilgan sovut. Men o'zim bilan bunday birlarni bekor aytdim, men ularni turib, o'zim bilan ruchnoy klasslarga olib, mana bilasizmi, ko'tarib o'zim bilan olib qaytam. Shunga ko'ra bu bek qadrli ham bek qimmatli bo'lak. Yiroqdan u plastik bo'lib qina ko'rinsa da, lekinchilikda bu piyola. Piyola, shin piyola. Piyola. Rahmat Gulnaz. Men de bor shunday stilli ayverlargina. Rahmat. Biz mana shunday qo'llanish tabirmiz. Ayy. Yema. Iborat. Mana hozir salat yasab qadrli qonaqlar kelgandagina shunday kirib bu sovuqqa salatlar yasarmiz. Big zo'r rahmat bo'laklaringiz uchun zo'r rahmat. Ideyangiz topshiruvimizni boshlab jibarik. Topshiruvimizning sharti bo'yicha berilgan aniga mana bu tovuqdan, yashilchalardan, qamirdan, irimshikdan, ko'kaydan, qanday ko'kay deysan? Narsalar azirlarga kerak. Gulnaz, men endi bilamiz sening ungan xo'jalik ekaningni. Ungan? Eshitib bek ungan. Men bit mana bu topshiriqqa rizalashdim. Men uchun jingam deb keldim. Men uchun aytam Gulnazni jingi og'ir bo'lmas, chunki u kun-tun ishda, u har vaqt qo'yib chobar, shunga ko'ra u shunga o'shanib shulay o'ylaganim. Bilasizmi, mana ko'plar shulay o'ylab yolg'ishadi sizga aytganda, chunki shunga qo'noqqa kelmaylarda Gulnazlar. Men bordim. Chunki bularni menga qo'noqqa kelganda bor, ham meni nima deganda bilasizlar. Hozir oshatqani. Menda aytib, u menga kelgan rolda ibadiga boshlab chiqdi menda. Dressingni aytganda, osharga pishirib ko'p vaqtni olmaydi. Tez shalt deb pishirsangmi? Men mana bu masalan oshamliqlarga qaradim-da, rizqlarga qaradim-da, ham endi bo'lib qo'ydim. Men masalan
Hazır mene bu tavuk tuşkesinden. tuşkesinden eye. Şuşu qara buday bilen birge nesile pişirişek meneymi? Soğan hem mena kişir kerek bulaşak. Bu yeşil şeylerden de salat yasap koyarım diye boylayım. Mene bu kukey, tvorog, erimşik hem hamurdan şol qınaytırıp biz kruvasan işlep koyarız. Bu tege Fransızlardan yaratı başıdır. aşağıdan sonra şey işip koyarım ne işke bitlerde rahat bulup gider. Aşağıdan soň şey işirge yaramay, bilsəydin. Min oşim da işem Bunda kimge yarar, kimge yaramıyor hele. Şumak bilen normal. Mine şey işkenge şulay bitin. Şey işkenge mine kursağı uça. Yarar. İskender Gülnaz anlaşıldı derse pişiresi. Bir turi başlasan bulan mı? Turi başlasan bulan Gülnaz. Nastar klima nimar. Min indi Dik usta. usta, simina Bizi aşavşı bulara. sin usta dip Bizi aytırga aşavşı bulara. qoşdun. Min aşavşı, min big usta aşavşı, min aşarga yaratam, təmin aşarga yaratam. Hem eğer de kimde olsa big eybət təmin hazırlayık, min big maqti aşıy biləm. Üzüm min Молодец, bu İran'ın en yaxşı sıfatı. En yaxşı sıfatı. Çünkü Ana ezirler ide irdeşir. Təbliğdir bir. bu senin en yaxşı sıfatın. Bu senin minimum kabak. Eğer de pişirgen rizığını ebi etmişli maqta başlasalar hem ikinci yolu dağı da kübrek, dağı da təmirə edip pişiresi kile. Eğer de nişanlı qozunu buturalar iken, yeyse maqtamılar iken. Bu tili radyo alıp barışı bulup işlemidir bu. Şu an Nasıl bir kotu şağa. Min bugün bütün edeşmesin de bular. Sen biləsən min pişirə biləm. Min pişirə biləm kukayını. Külməyiz çünkü kukay pişiru uzun ustalık. Aytik anı indi qatı itib her bir kişi pişirə ala. Mənə sıyıq itib. Hem mənə orta aşağı anın bir xaləti var. Medium. Mişoçik deyib ata. Mişoçik idib atala. Qopşıqda anın sarısı mənə qırılarından pişib jitə. İşi anın sıyıq bula. O kukayının en təmli xaləti. Şuna görə biləm. Sənətə qarab itəsin bana. Sənətə qarab. 5 sekundda pişir. Minutda. Sənətə qarab pişirsən bir təmli bular. Hem mənə şu riziklardan mən şunu pişirmək üçün idim də rüxsət etmədilər. Mənə quşdular. Şəbə yemək qala kullanırıq Şu tabadadır deyib. Kukmara tabasında deyib ata. Kukmara tabası. Kukmara tabası. Afoy degez. Şunda mənə bütün bulğan rizikni salabız da. Qaşı bilən qaplımızda mənə deyən bir təmli itib pişirərə iyiş. İşin bitti bitmedi demek sal da deyip. Mən şunu bilən. Mene siz söyleştirgan arada indi min tura bitirip yatam ihtibarit de güzelizin karışın. Mene şimdi şok bulat bunda onatra kerek bitin değil mi? Şokmaklap turuyuz biz itni. Şokmaklap bu tavuk filesi bitin bir tizgine pişirip deşek bizning. Bulat kestini koyatıraylı. Tabak koyatıraylı. Tabağa may salırga kerek. Ondan soň kızgan maylı tabağa biz soğanlar, kişirler salıp kızdırarız. Gülnaz qulunu judunmu? Juda. Тапшырыбыздын генераль спонсору болгон Кукмара металл сауыт саба заводу Ашык акционерлик жамгыятынын әлеги табалары биздин бүгүнкү кунакларыбызга зур ярдәм итешек. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба ул Германия технологиясы буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Һәм инде уңайлык өчен әлеге заманча савыт сабаны сез интернет кибет ашыда алырга мөмкинсез. Алар социаль челтәрләрдә дә бар. Instagramда, ВКонтактеларның төркемнәренә сез истәлеп, төрле акцияларда катнашып, хәтта төрле менә шундый матур, шәп iş yaxşı tabalar da uta alasız kanalda. Bulat min de maqtab kitesim kileyim. Devam et. Benim ide şuşu tabalar bir kastrüle hem ya şunu kastrüle şunu uyağı ışıyalı değil mi? Ok bulu ışıminganın birinciden o bir stilne değil mi? İkinciden onu kaplap koyasın da aş pişirgen kısasında gidip barasın. Hem bir saat yarım ikilinde pişirip yatar. Hem şu pası tege kastrülden taşıp çıkmayı. Çünkü kapkaşı şöyle eğlenip kine parına ekine pır çıkarıp kine pişirip yatar. Mina bir ışık. Bu tiyatroda şamidir. Bu jigit tiyatroda. Bulat manga әле soyavый соус керек булачак. Бармы ул синдә? Soya соусы Гөлназ, ул әлбәттә булачак. Инде күреп торам син суган турыга ярда икән. İskender, Dürüst bulmadı miniki. Mənə tirənərək saut kirək bulaşaq. Bu da kukmara mısın? Kukmara. Kukmara bulsağına. Kukmara bulsağına min devam edir. Logotipi var Kukmara degan. Bular benim qo'yib jibereli tabani o'tkazim qarashin. Ay, bugün şaptıralar mında malay şaptıralar. Yuragına kelmagansindir bit bu şey. Qara bulaklarını aldı, şapmışa jirməkçi bular. Ko'zimdan yashaga urali. Ne olacak? Kukmara tabası yerden mekile bu işrakta da. Mana bu bitin bizning tege issiz tuzsiz moya bilar etmish, deymi?
Мен аның шешим кабызырга да кирәкме я? Мин башта куймакчы булам. Кухняга ашарга гына керәсем аңламыйча. Дөресен әйткәндә шулай. Һәм менә мин хәзер генә менә Бер тәлинкә бирәле. әзерли башлаганнан соң гына үземнең тәбәгә ләгүемне аңлап алдым. Ни өчен дисәгез, минем хатыным хәзер Бу тапшыруны караса, караса, ул күрер дә аңлар, мин пешерә беләм икән. Һәм мин яхшы пешерәм беләм икән. Ни өчен Айгөл, бу син бер инде дәүләт ул. пешерәсең дип, мине дә мәҗбүр итәчәк пешерергә Безгә иде. шулай иттереп егетләрнең килеп әйткәннәре бар. Һәм шуннан соң алар чынлап та пешерә башлар Искәндәр. Дебютым белән кытыйбыз, яме? Ират пешерсә бит ул бик тәмле итеп пешерә дип җылы-җылы сөйлим әле суган Ират турабы. пешергәндә әбием әйтәдер. Әбием әйтәдер түгел. Алай түгел. Менә бездә мәсәлән традиция бар иде. Кечкенә чактан, мәсәлән, берәнди бәйрәмнәрдә безнең әти безне 3 кызны чыгарып җибәрәдер. 3 кыз. Әни, сеңлем һәм мин. Без паркка барадыр. Горки паркы кырыенда яшидер без анда ерак түгел генә. Шунда йөргән арада әти горшочклар пешереп, әзерләп, өстәлне ясап куядыр. Шундый тәмле буладыр ул ничектер. Шундый менә әлдә авызымда аның тәмләре сакланган. Һәм хәзер минем ирем шулай эшли. Без айдан белән урамга чыгып китәбез, кайдыр йөрибез, анда бәйрәм көннәрендә генә инде буймы? Нишәп айдан калмый менә өйдә әтисеннән өйләнергә. Юк, калмый нишләп Килеп өзүне генә кибеткә чыгарып җибәрмәдегез. Чыгаралар. Шоппинг ясап. Чыгармыйлар, юк. Ансыз әле бәйрәм көннәрендә генә ирем шулай горшочек пешереп куя да, бер көн пешереп куйдылар горшочекны. Кайттым да күзләремә яшьләр килде. Әти дә безне кичкенә вакытта шулай сылыйдыр, ә хәзер син мине шулай иттереп. Син аңа башта әйткәнсеңдер бит инде ул турыда. Әйтмәдем, шулай килеп чыкты. Үзе шулай килеп чыкты. Менә бер вакыт шулай иттереп Айгөл идән кайтуына горшочклар пешереп куйса Искәндәр җыгылып китәчәк менә, җыгылып китәчәк. Синме бу? Хәзрәткәйм бездән булмасын да. Булдырырга кирәк. Әле помидорны салып куйса, Илдар абый белән Алсапа да киләчәк кунаккаймы? Искәндәр. Ансын мин ала беләм. Помидор белән мин шулай. Чөнки помидор минем иң яраткан ризыгым. Афука, әйдәсен туры сөйләшергә тандем турында. Менә тандем дигәндә менә хәер Гөлназ Алигына әтисе турында сөйләде. Минем дә әтием бик тәмле пешерә, шуңа күрә киләсе тапшыруга син чакыра аласың безнең әтиләрне. Илдар абый минем интервьюга килгән иде. Һәм ул әйтте. Сезнең әтиләрне чакыра. Һәм ул әйтте, мин бик тәмле итеп тыкмачлы ашка тыкмачлы үзем турым дип сөйләгән иде. Ансын да эшли. Кара бу пешә башлады, мин бит әле салып бетерә алмадым. Юк, кызгана башлады. Искәндәр бер нәрсәсе юк. Бер нәрсәсе юк. Куркыныч бер юк әле монда. Юкмы ни әле? Ярар, тандем турында булмадым да сөйләшеп. Сөйләгез, миңа кызык. Минем иң яраткан әйберем менә шуны әйтим әле. Телевизор караучыларга нәрсә генә пешерсәм дә, мин менә шулай суган белән кишерне манчыйм әйе. Ой, яратам. Менә моны нәрсәгә салсагыз да була. Хит нәрсәгә өстәп куярга менә. Бу шундый суганны кишерде, ризыкка да суган кишер кызырып салсагыз була. Теләсә кая, сугансыз кишерсез ризыкка да салырга була. Чөнки бу айрым пикантный шундый тәм өсти. Миңа борыч кирәк, туз кирәк һәм Баразар. Әйдәгез, сезнең тандем турында сөйләшик, чынлап та тиздән татар эстрадасы дөньясында бит зур урын алып торучы Татар җыры фестивале инде безнең барлык тамашачыларны сөендерәчәк. Һәм сөендерәчәк әлбәттә инде беренче чиратта дип әйтик, ул алып баручылары белән. Чөнки сәхнәгә сез беренче чыгасыз. Һәм бу елны да аңлавымча без сезне бу фестивальдә күрү бәхетенә ия булачакбыз. Бу шулаймы Гөлназ, монда әле серләрне шишергә ярыймы? Юк, моны сер дип әйтергә. Мин гомумән менә шундый сүзне яратмыйм. Мин теге үзем еш кына интервьюлар ала торган кеше буларак килә дә сер булып калсын. Ничек сер булып калсын? Интрига булырга тиеш әлбәттә, ләкин серләр юк. Фестивальне без алып барачакбыз, Алла бирсә. Инде сценарийны мин язачакмын, шуңа күрә бу өлкәдә эш инде башланып китте. Күптән түгел без сезне бит инде икегезне күрдек Татар радиосы туган көнендә. Бик яхшы килеп чыкты. Бик яхшы. Искәндәр, сиңа сорау менә кайсы текстны ятлау җиңелрәк? Театрда спектакль өчен текстны ятлау җиңелрәкме? Әллә инде менә бу бәйрәм дөресрәге концертларга җиңелрәк ятлау әйбәт текстны. Әйтик ул ятышлы булса, җөмлә төзелеше ягыннан. Мәгънәсе буенча. Менә Гөлназ Сафарованың сценарийларын ятлау җиңел, чөнки аның ятышлы, аның мәгънәсе бар, анда юморы да бар. Аның татар теленең матурлыгы да бар. Драматургиядә дә шулай. Бүтән пьесаларда кызганычка каршы идеаль була алмый. Кайсы берсе син үзеңә килешеп бетми, аңлап бетермисең, тагын ниндидер кимчелекләр бар, шуңа күрә ул авыр.
Dolayısıyla bir sıra oynamda. Şimdi de ettim, biz şimdi olmadım konsertlarga yazgan ssenariysin, Gülnaz Safarova ssenariylарын sen көп көрәсің. Әміне спектакльләрдә яраткан авторың бар ма шундый сорау белән? Менә шуның текстлары әйбәт инде. Ярый бу турда әйтергә. Билгеле, инде иң җайлы, иң тәмле телләрнең берсе ул Туфан абыйыбыз безнең мәрхүм. Ondan менә тәрҗемә текстларны менә уйлавымча иң шәп тәрҗемә ясаучы безнең ул язучы инде язгач, ләкин ул беренче чиракта безнең Галиаскар Камал театрының актеры, әле нинди актеры Илдус абый Әхмәтҗанов. Менә аның күп кенә тәрҗемәләре бар. Инде аннан да җайлы, аннан да матур тәрҗемә күргән юктыр, гафу итегез. Çünkü tercüme tekstlerini öğrenmek bik ağır. Uzun eğer de joysuz yazgan bulsalar. Юк авыр түгел. Кай bir şapta değil. Кой бер шакта. Мен алады тикен мелек шоп торамасын, эме? Теге кара будайны пиширмиш салдылар дип мен менә шулай эшлим. Мен әби әнине өйрәтеп, әни мине өйрәтеп, без башта кара будайны кыздырып алабыз. Менә шулай әкрен як-ягына зур гына утта кирәк була. Шуннан нәрсә була? Аннан соң дип пиширергә куябыз. Ул без таралып китми. Алайса бит ул кара будайны пишсәң ул теге бутка кебек кәйләнә бит. Бу кыштыр килеп тәмле булып шундый пишер. Дөрес итеп пишерсәң алай нитми инде. Мин шуңа күрә хәзер ял итәм. Помидор һәм суган салаты гына ясасам, шуннан минем эшем тамам. Ягылнас, синең яраткан авторларың, гомумән шагыйрьләрең, бәлки гомумән син менә сценарий язганда кайдан илһам аласың, кайдан чыганны аласың? Ничек барса синең башында менә генерациясы булды. Менә мин әле әйтә алам, менә мин Алып барышларны күз алдында тотып язасың менә. Кичә генә менә сагат төнге 3-тә йокларга яттым. Бүген булып чыга. Мин төнле эшләргә яратам. Менә ирем яткан, йоклый, балам яткан, йоклый. Ул миңа читер илһам килә. Мин менә бәлкем бераз гына сәйрәк кешедер. Мин урамга чыгып кирә аламмы? Миңа йөреп алырга кирәк. Миңа төнге сәгать 3-тә әгәр дә күрсәгез урамда йөрүче. Юк, мин иемнән битендә читкә китмим. Үземнең ишек алдында гына йөреп алам. Миңа уйланырга кирәк. Миңа ул кешене күз алдыма китерергә кирәк. Мин бер кашында яза алмыйм сценарий, әгәр дә миңа әйтсә, менә фәлән кеше булачак, бер малай алып бара инде. Мин андый сценарийга алындым. Миңа ул кешене белергә кирәк. Булат икән, ул Булат Бәйрәм булырга тиеш. Ул нинди була, ул ничек сөйли, аның нинди темпераменты. Менә шуңа шуны белеп, шуны туйып язырга кирәк. Һәм мин гомумән дөресен генә әйткәндә, кешеләргә сценарийлар бик әлләни язырга яратмыйм. Бик сирәк кенә алынам. Мин күбрәк алынам сценарийларга үзем булганда, чөнки үземнең стилем аша җиткерәсем килә. Һәм зур проектларга гына алынам. Зур, яхшы. Акышты җыен вакыт проектлар белән борчып тормагыз. Җәме. Юк, вакыт юк дөресен әйткәндә, идея булат. Иң мөһиме безнең заманда хәзер идея. Идея бик кыйммәт тора. Ул бит сиңа утырып теге шыштыр-пыштыр фәлән сүзләре әйдә чыгабыз да Булат Бәйрәмов җырлый дип әйтү генә түгел. Монда юмор да булырга тиеш, име? Монда ниндидер шушы җырның тарихы да чагылырга тиеш. Ул ничектер үрелергә дә тиеш. Яхшы сценарийлар язучылар аз диясен килә. Шундый без бик сирәкбез һәм без бик кыйммәт торабыз дуслар. Димәк, безнең вакытта бик кыйммәт, вакыт бер дә тик тормый. Инде күреп торасыз дуслар. Бүгенге катнашучыларыбыз башка катнашучылар нәрсәсенә аерыла, алар сөйли һәм шул вакытта эшли дә беләләр. Гөлназ Сафарова, Искәндәр Хәйруллин, берничә минуттан TMTV телеканалда. Хәзер тәмле кешебездә реклама. Мин үземә сүз дип эндәшәм. Идея шулай. Мин патша Сезгә кирәк хәйрле дип, сезгә Гөлназ Сафарова дип. Теге зәңгәр күзләр белән карап тора. Чимерт. Әйтәм нишләрбез инде. Аллага шөкер, субханаллах. Сәндә бу нәрсә? Юк, син шабалай мыскыллап икән. Бу нәрсә бу? TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Бездә бүген бик күңелле шәхесләр, бик оста алар икесе дә үзләренең өлкәләрендә, аш-су өлкәсендә шулай ук оста дип уйлыйм мин Гөлназ Сафарова синең хакта. Ләкин Искәндәр турында хәтта уйламаган, кара бит чик шаккат тора. Хәтта камыр ризыгына кереште. Искиткеч хәрәкәтләр ясап пычак белән дүрткә бүлде әлеге. Камыр ризыгын Искәндәр нәрсә була бу? Нәрсә бу? Кәбестә. Эшең эшлә бар. Бар сөйлә. Кәбестә.
Bu qatlı qamar ekan Bu- bilasizmi Sinan? Şulay bileyim. Ayi. Ay bu qatlı qamar ul pişke şulay kupire Shu. Ay. Ham to'rt qaylani. To'rt qaylar. Eylem bilan Yo'q, aha bir narsa qo'shamiz da andan ayber. to'rt bo'lashadi. Sen oshiq turma, ya. Yarar. Kimga yoritishni ko'rsatmanglar Gulnaz? Bilmayman. Mana bunda Oshma, oshqosh pishmi. Voy. Sinani menga itlikka jibergansan Qara, oxiri. ko'rasizmi, o'zim pishira olmayman degan bo'ladi, pishira bilmayman degan Ey, o'zi oshma deydi. Ishkaliklaridan xatli bilan. Qo'yar biladigin. Yo'q, men bir kishi yetirga sto. Bular biz namunda, men namundaymi, ko'rasizmi? biz namunda, sizlar Biz namunda. Zaman show. Men ham men do'st. Men o'zim siz deb endasham. Ha, ideal shoy. Men podsho Sizga kerak xayr deydi, sizga Gulnaz Safarova deydi. bular biz namunda kruasan pishirib yotamiz bitali. Mana bu qotli qomirmi? Ayi. U har bir xotin qizning moroziligida bo'lirga tegish. Chunki masalan, bolaga bir narsa kerak, bir shayga bir narsa kerak. Olasida shol. Onun ishini men abi yozib jibergan Pavidda solib jiberam. Ayy. Mana biz anga shu shunday irimshikda solib jibera olamiz. Shokoladni moyda solib jibera olamiz. Yo'q, olmalar bilan olmani yaratmayman. Un bormi? Un bir Pomidor solarga bo'ladimi? pomidor. Ko'rib qoling'iz. Pomidorni Iskandar solsin. O'zim tig'am, ko'rib qoling'iz. O'zi tig'a. Qarag'iz, G'aleskar Kamal teatri ko'rasizmi sizni? Nega talantli aktyorimiz bor? Mana, Talantli ondan aktyor sizni Bu fitchitslar Eng kerakmi? ayi. eng o'sh vaqtda qutqaradigan kishi bu sizni. Iskandar Xayrullovni istab qoldirasiz. Teatrning eng usta kulinari. Bu kabista, Qutay kabista. men bilan Bu Qutay kabista Pekinskiy derdi. Pekin kabistasi. Shundan yoratasan buni. men ana Pekinda ko'rmadim. Pekinda ko'rmasin, bordim Pekinga. Pekinda bo'ldim. Ay, teatr bordi. Men Sen yarib bording Ay, teatrga. yarib bordim teatrga. Pekinda bo'lmasa-da bizda o'ssa u bek yaxshi etirib, chunki ana mening qo'ynonam bu joyda bog'chasida o'stirib, Pekin kabistasini 5 bosh olib qaytgan, men uni bek yoratib bitirdim. Nasa ishlatim ekanini aytaman, buni vareniya yasab bo'lmay, salatni bir yosisida oshiysan. Kashilarga berdingmi? Qo'shnilarga ulashdim. Sening qo'ynonang bilamizmi bu turda? Ayy, qo'ynonam mening shunday bekkin ko'ngilli xotinlar aytdi, kimga berasan kelar shunga bir kundan Bek zo'r rahmat sizga. Gulnazning qo'ynonasi. Gulnaz bir qatib ismayman, bizning istalari singlasi bizga kerak bo'lashaq. Bir qatib pishog'ini botirma. Istali bizga. Ya, xatirlasizmi Gulnaz, Totar jurnalisi yashay boshlagach, sen birinchi topqir Totar jurnalisi sahnasida minganim 10-yillarni sen xatirlab borasiz. Ayy, xatirlayman albatta. Hem qo'yishsan sen Totar jurnalisi mana o'zining taniluvini sizdim, tuydim. U 2000 Nasa o'zgardi sendan? Yo'q, endi narsa o'zgardi deb shuni ayta olaman. Agarda masalan 2006-yilda bo'ldi u birinchi topqir. Sahnaga chiqdim Iskandar bilan, nima Iskandar xatirlaysizmi? Xatirlayman, men hatto sening u vaqtda bek uyalchan ekaningda xatirlayman. Uyalchan? Bek qoti. Keyin endi men shuni uyalchan bo'ldim. Men birinchi ko'rgach, O'zgardimi adabiyot? o'zgaruvnami? Ikkinchi kishi. Ey, birinchi ko'rdim. 10 yil ichida. Men o'ptirib qoldim. Bu xatda uyalg'ach nechik sahnaga chiqa Keyin olmayman. oldinlama mening Mana- Sen bildirmading, Mana bunday. laganda. Tigi zangar ko'zlar bilan qarab tura. Shimirt. Ay, ko'zingda biroz qo'rquv. Bor endi. Qo'rquv bor ozgina. Uyalchan. Men aytam ishlar biz endi. Allohga shukr, subhanalloh. Xudo endi o'zgardi sahnalar. Mishar qizi bitu. Yo'q, men mana bu momentlarni umuman xatirlayman, chunki mening Yarab adisa. Amina ni uchun xatirlamaysan? Chunki o'zgargan. shulaymi? Ay, agarda o'zgarmagan bo'lsang, sen xatirlaring. Hozir senda javob oqlan olasin javob etib. Yo'q, men Iskandarni xatirlarga tirisham, yo'q, men uni xatirlashga yo'q. Men qo'rqqanimda xatirlang, men umuman uyalshan bo'lganim yo'q deb o'ylaganim, men uyalshan ekanman menimi. Men Iskandarni xatirlayman, Iskandar menga bekni qiltirak bo'ldi, chunki men keldim-da qo'rqitadi sahnaga chiqirga. Aytdim, hozir nechik chiqamiz? Hozir bulay tergami, teglaytergami, buni xatlisinar bitali. Iskandar borishma. Yaxshi bo'lashaq barisida. Shigasında, yilmayasında suylaybizgami. Iskandar uni chektirgan shunday tinchlandira biladigan kishimi? Ana bilan shigasında shinabda qo'shamizda, unutmasida rahat. Biz chunki menimcha Iskandar bilan bizning temperamentlarimiz to'g'ri keladi. Biz bir to'lqinda ham chektirtiga o'zi bizni bek ixlos tutamiz. Erkin ham ixlos. Yarar unutsam Iskandar aytib jibera. Yarar men bilan ishlamasam Iskandar aytib jibera. Esa Gulnaz aytib jibera. Shunga bizga chektir komfortli deb aytaymi? Shundan tamam, nega zo'r o'zgarishlar sizda birinchi topda tarjima olib borgandan so'ng. Sen chektir
bütün kişilerden koyadır anda zakazlar kile başladı belki şimdi. Tüge ise bu şarlarga şakra başladılar mı bilmez. Şaralarga iyi, şaralarga respublika ko'lamidagi zo'r şaralarga chaqira boshladilar. Siz Tatar jirini olib borasiz deb. Festival shunlab da bek obro'li, ham uni chet eldagi millatdoshlarimiz da qaraymi? Hatto chet ellardan da shaltiratganlari bo'ldi. Hatto chet ellarga da chaqirganlari bo'ldi. Shuni aytasam kelar, bek obro'li festival. Ham men o festivalni olib boruim bilan necha yillar davomida olib boruim bilan Alıştırılırsa 2006 bek yıldan g'ururlanam. Rahmat Mars Media kompaniyasiga menga ishonib 18 yoshimda menga shunday zo'r festivalni ishonib topshirganlari uchun. Anlaşılan ki 2006'da 18 bulgaç hazırında koşup durmuyoruz sonlarına. Ya İskender, senin vuala degen jest idi böyle hareket ediyorsun. Rahim Vuala, İskender bu nerse? Yok, since balay mıskıllab ekesin. Bu nerse bu? Şubka işleyen gibi. Bu eng temne pomidor salata. Ama biraz koymak istesen men koymak bilen ko'proq yaratam. Koymak yok. Temne bu. Erimshik iste. Moy, yaramim anda. Yok. May yarı. Sıyık may turunda söz var. Sıyık may, onun bir isi de yok. Sen isle sıyık may yaratasın mı? Gilgili salat için var bir isi de maydan. Bu bitinde... Nirafin niraban ne gibi? Gafayı teriz bu. Biz balışakta bütün ne yok. Ey, bu sen ailanda bizim orta uksuslar var belki şularına o bankalardan saldırıp. Rahmet. Ne kabara başladı benim kamurlarım. Ey, bu salat da hazır mı? Salat mısın bu neresi? Belki bunları birge kuşlara gerek olmadı. Sen yerdilesin. Bularını birge, men uyladım birge kuşurga. Lakin sondan uyladım birisi yeşil bulsun, birisi kızıl. Yeşil hem kızıl salat. İskender Kayrol'un 2 saat yasabatta. Yaxşı İskender'e en birinci bu kreşini kaldırıp iş bitti mi öyle? Sen değil mi? Yer Yok, benim her kamur çıkmış. Anladım. Oşma dilersin, eyvettir pişsin el. Kara bu mina etlik yasın. Aman. Pişkenke bugün yol yarar. Hazır biz ekranga qarayız da seni bilen bir rebus ko'rsatamiz yana. Bu rebus deyli osh suv bilan. Sen anda yashiringan bir so'zni bizga aytib bergan. Endi albatta shunday bir birimida, shunday bir bosh yeyishin kurash. Mana ko'rasizmi, shipshaq, lekin o shipshaq tugal. Yani bir şeyler. O mesela o. Tel, ham. Tel. Kuş tili. Aytib jiberdi. Kuş, yok diriz. Kuş men Shipshaq tili. Sıyır sandu. Yok, ol bit başta meni yani shipshaq dedim. Kiri yolga alıp gitmekçi, shipshaq. Kuş. Kuş, til, ye, tele. Kuş tili. Shishagin qush tili pishirami? Kuş tili. Ol, mene kuş tilim. Kim bakıyorsun hazır? Senin osh suğa ustami? Menim oygilim bik osh suğa usta. Ona bik zo'r rahmat. Kuş tili pishirganimiz yo'q haliydi. Men kush tilim bik yaratam qizg'anishga qarshi. Gel. Lakin onu pishiruv bik og'ir. Chunki men mana ideal qush tilim bik siyrak, lakin o'shog'im bor. Mana qush tili ul shunga ko'ra uni tilga solg'ach, ul irib ketirga tegish. İskender bizning eviga qo'ydi, bizning ovulga qo'ydi. Ziraga bilgan. Orshar rayoni Qishqar ovulini. Abisingga shunday mana qadrli do'stlar, mana bulay bizga qo'ydi, bizning yoqqa kel deb chaqiruvlarni men yaratmayman. Nishin? Chunki qo'yshan qo'ysi kunni, qo'ysi uramga borib, menga yurtqa konkret siylash. Bizning yoqqa. Kameraga aytila turgan bizga qunaqqa kel, bizga qunaqqa qo'y. Bütün kişiler oylasın. Bu 200'lü şakuru şu an buramızda. Yok, benim evimde qunaqlarni yarar. Sen meni qunaqqa olib kelmasang da, abiyiңdan pishirtirasan da, kuchtana ishtab olib kelasın. kelasın. Tatar olib kelam. Mana silashdik. Olib kelmishga qarasan. O'zim de kelem İskender'e kontrolda. Rahmat Bolatqa. Sina da ilish chiqarman. Albatta, qara sina da qish tillaring ko'tarila boshladi bu. Qishlarim qobara boshladi. Menga da protein kerak. Gulnaz, sening uchun mana rebus hazırlab qo'ydik. İxtibor ekranga. Aka qo'ysiz so'z anglashmaydi. Ну, boshda shelmi bu, balami bu? Shel bu. Shel buymi? Shelning uni harfi shelning boshig'ini aytma, she. Ana bit o'tirib ayirlar. Yo'q, ayirma. Yo'q. Ol so'nggi harfi yo'q degan so'z. Yo'q degan so'z. Shelning. Sheng. Ham bu galush, sheng. Galush. Shenge. Bilesizmi shenge degan so'zni?
Şenge. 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 Bilasizmi o? Yok. Şenge. Yok. Sizde Hatta min de bilem. Neresi o şenge? Ul berenge peremeşe. Ayı. Kamır üstüne berengi bulamağız koyular da. Bizde onu berengi peremeşe diyor. Korancı Burası patla mı? mısınız da eytelere? Anne bizde, Şenge. ebi kütüşlerge pişiredir. Şimdi berengi peremeşe tügere gidip yakşı edip kupırtıp. Hem anası biz on sütlü şey bilen kütüşlerge alıp baradır ebetke. Yana. Minik İskender. Bulgan bitindi bu ayda birer namda. Ay birisi ezgine gideceğim birisi. Kiymegen. İstikilgen, Anda dik motor pis saldım kilgen. o. Hayır şok. Temdirek kine bulan. Bizim Ya iyi sabah bitmadı bulan. Ay Bilmez ay. seni de para bu da yanıydı ezir kebik. Ne kalsa? İyi bulat annem de boş oturak Senin gerek. kruvasanlarını indi. Bizden kupten uzatası kile alege. Hıcılı İskender jıltıp koygan mişke. Hazır. Biz bunu hazır mı davuşa davuşa bit? İyi. Kızdırıp alalım bizim. İyi kızdırıp alalım. Haydi şöyle. Dostlar, təmli kurashimiz oxirina yaqinlasha. Bizning ko'ngilli qonaqlarimiz, usta qonaqlarimiz. Bütün iyi bir pişe. Bütün birini pishiradilar, qizdiradilar. Ey, men seni aytdim. Kruvasanı tığıp jiberik yani biz Fransuz duxovkaga iyi. Qozonda eng tamli kruvasanlarni qo'ydayapsizlar desangiz, Gülnaz Seferova pikarnisi. ay pikarniyinda deb aytishga kerak. Ya, Gulnaz. Rahim itigiz kunakka, ul kunakka Ay, şakır. Eviga şapkırım. Abiga Sen tugel. Hali o'zlari chaqirmay bito. Özüme şapkırım bitmi. Eviga Gulnaz şapkırım. 200 gradusda jaraymi? Yok bulat 180 bulurga değil. Yo'q, bizda i80, bizda sizdagi i80 bizda 200 indi. Yarası Öyle gel. mi? Jitib bitmeyeyim mi? Tizrek Bu pişer. vaqtda İskender Xayruddin'de o'zining original retsepti bo'yicha o'zining bilmayman narsalarni vassanlarini narsa soldi elimda Bu cemaat bir kotla ular şundi. Produket. Ay. Bu ne? Qaynagan zguşun. Esirdan selam. Esirdan salam. Biz özümüzden pişireydik. Men özüm de pişireyim. Mene bitmin koyarım pişirege eğlendim. G'ab g'adat Birinchi zguşonka pişireyim. Qaynar suda pishirasiz sizda kelib chiqaman. Endi daryoni zguşon. İskender. Bunu yapıqırga dilemişler arsızda bir gebet bulayın Oo. değil mi? Ay, Bunun ay. katlı kamır, üstünde bunun katlı zguşyonka. Ну, ko'rib turamiz bitinde İskender Xayruddin yerdisin. Aşırıda kimnişi koşulan. Mana bunda belgili endi. Ana sen rizqlaring hozir bo'ldi. Ne Benim olsa? hazır bu. Ay. Biz bütün rizqlar pishib chiqdi bo'lgan. Bitkiz. Hazır kruvasanlar hazır bula salat hazır. Salat mı? Xiyar, pomidor. Yazgı salat. Ha, yozgi salat yani. Salat ham bugun bosh. Pishgan. Bular. Ayya. Men mana bularni istab qo'ygan unutganman bitali. Sen mana pishirding, sen mana o'zing pishirding. Özüm. Kim ayta plita pişirdi. Men ham şu motor plita. Bular mana shulay. İskender. Mana sana berim İskender. Bit maqtada kukay pishirdi. Mana mening kabi kukay pishirganlari yo'q. Haydi. Buna kadar buldurar. Ayya. Yo'q, qo'yamiz. Hozir biz reklama jiberashak o'zimiz tezda mana reklama jiberamiz. Reklama vaqtida İskender sen bizga pishirib bersin. Lekin reklamadan so'ng kirgach, biz sen u kukaylaringni yorib qarab. Ayya. Bulur mikan? Var o'zi, bulur mikan yo'q ekan mana shinabda. Ayya. İskender Xayruddin chaq. Anga boshqa kukigina pishirtasi qolgan. Ayya şu. Mana bu sim meniki. Kukay bilan yaroq ketib bo'lmaydi. Qabız aile bu. Qabızamiz. Başlamadan barsa qabını aşağı. Ayya. Ya, İskender pishira boshlagancha bizga boshlaylik. Reklama ketamiz. Ansin pishirsin. Sen ayt sereniydan nega mana bu tuz neganmish shunda. Ayya şu qaynagan suga tuzunu so'rarga kerak deylar. Şu Boshqa. vaqtda yorilmayacak deylar kukayni. Lekin qadrli do'stlar, mana men pishirganning 50%ga yorilib borar. Shunga ko'ra bugun solib qaraymiz nechagrak bo'lar. Nega bir kilo tuz solamiz? Balkim yarim mashina. Bundan tuzdog'ina pishirik. Dostlar, bu rizqlarni men qo'yib qarag'aysiz. Bugun degustator men o'zim bo'lashaqmiz. Shunga ko'ra bir qo'yda kitga ketmagiz, bir necha minutdan biz yanadan bu studiyada ishlashashamiz. Hozirga MTV telekanalida Reklama. Haydi. kelib Tilinga solishma. Qop qara. Oshqolsin. Hey, onda yemsiz so'zlar butun. Qop turaydi desalaring bor tag'in. Kukaylaringni shiqaraydi. Butun qo'yib olsin. Kamyorak tuyular. Tuyular. qaraganda. Bugungi tamli kurashimizning apogeyi, shunday deylarmi, kulminatsiyasi unda bo'lsa degustatsiya vaqt. Ham endi biz İskenderga sizlarga qo'shgan edik. Kukaylar pishirib beradi bizga. Ko'rsatali ayi. İskender shak kukay pishirib nechik bo'ladi. Yo'q, qarali, ancha sizning u kukayni berib qaramaymiz biz hozir nechik pishgan. Mana men chish tartib kesib ko'rsatay. Ayya. Mana imlash direkt pishirilgan. Ayya, men mana yaratam shu itdan kun sayin turib yeydi.
irten mana shu yarım sıyık kukey oşarga. Mana shu kelip Yartısı. mana bulur miken yo'q miken? Mana ko'rasizmi? Ko'rasizmi? Bulgan. Mana ko'rinishi uchun mana og'izimda ko'rsatam. Mana bu eng tamli kukey. Onun anda solasın. Mana o'shanda solasın içine ozgina endi tuz. Yori birozgina qo'ymoq, ya moy, ozgina. Salbasa turib salasın. Bunu birga degustatsiya sarma deb o'ylagan ham bo'lmadi, yaxshi bundadir. Mana bu kukeylar shulay pishgan. Shulay pishgan. Bulat iňe olib qaytarsın, tog'i sulu biraz ifaga. Yori rahmat. Qolgan rizqlardan men og'iz etib qaramas edim. Mana bu kruasan tuning bu tortiklar joriy aybat bo'lgan ki bitta o'sha qomirni endi 50 tangaga sotalar birsin. bitta Men anladım senin işin bularni qilib kengash. men endi ish bo'lmaganda mana to'rab turdim. Moyga bilg'atilmagan, bular ham moy ham tuz kerak shulay bit. Moysiz oshasang u foydaliroq bo'ladi. Diriz. Moysiz oshasang. Sen o'shada sen qaynar rizq pishirgansan hali bugun. Sho. Men pishirmadim, sizni plitag'iz pishirdi. Aytaylik, Bulat qo'yib qarang. Mana Bunda pichoq da bor, tilasa. Shapni kukayga botirdim. Sizda birovga nima ish bor? Yo'q, boshqasi. Ayda. Kibitga sharay. Tilingga solishma. Qo'yib qara. O'sha pishmaysa endi, o'tqa qo'yg'ash pishay endi. Bu bit fantastik. Tamlimi? Pishgan, pishib bitgan. Mana menikida qo'yib qara. Endi hozir tamni rizqdan og'iz etib Yo'q, qara. Iskandar qora men aytam, Iskandarniki mana dietический deb aytiring. Çünkü oshqozondan ziyon etmay, qizmagan, pordog'ina pishgan, meniki biroz ziyonliroq bo'lar endi, chunki meniki qizg'an, hali so'y moylarida. Soatunda ko'raman deyman, bittamli bo'lgan. Soat bittamli, soat o'zimda. Sen moyga chidamaysan oxir. Moy ko'ruga butun narsa tamli bo'lib ko'rinadi. Taqat tutmayman moyga. Deya boshla. Sen so'zlab bilagan taqat. Bu bit Yaponcha pishirilgan tovuq. Bu rizqni tamli rizq deb tozdiq aytamizmi? İkisi de bir tigiz. Bulat, senin Gülnar Safarova gibi ince pişire bilesin. Bulat, aşağı olsun. Onda yemsiz sözler bütün. Koptiraydı deselerin var tağın, kukaylarını çıkaraydı. Gülnar. Bulat. Talisi. İskender. Rahmat. Bittamli bo'lgan. Çekiştirik. Qiz do'stlar, tag'in kilogramlar kiyim emas. Yanğa uchrashuvlar hurmatine. Tamam. Kelasi yangi yillar bilan. Kelasi tatar jırlari bilan deyigizin deb. Talisin. Ali İskender'e qoldi, İskender. Men dik ishonam. Tamli bo'lg'una. Qo'p qara, zg'ushonka bilan qamir tamsiz bo'la oladi. Birinchilikda bo'ladi. Ko'p bo'lsa, zg'ushonkasi ko'p bo'lsa tamsizroq bo'larga mumkin. Bunda montigandan. Oqtarma endi, tutda qop. Og'zingni osh ayvat etib. Zg'ushonka aytoldi. Çünkü temlirak tuyular. Tuyular qaraganda. Ballı. Temlirak, baldırak. Çünkü bunda az kuşakı var. Jingdeng! Yo'q, bu hiç mümkün değil. Aslar burada ayda kız. Netije çıkarıq elbette. Mana, ne çık yapıqasın, Netije yazıyoruz. Bek zo'r rahmat sizga. Qadrli qonaqlar bugun birinchidan vaqt topib kelganingiz uchun o'zingizning tig'iz grafik Ayya, tag'in sizlarga qarala. İjodiy o'ngishlar tilab qolamiz bizga. Ulu boshimizni kishi etib. Ham albatta endi tamli rizqlaringiz uchun ayrim rahmat. Digrakda kurasilovanlaringiz uchun ikkilatda rahmat sizga. Salatlaringizda tamli deb ishonmaydi, lekin bu yarı pomidor oshib qaragan baransa, salatlarni shafqattirmadingiz. Şeyişemiz kamerani söndürgeç. Dietik rizqlarınız ikisini de bir şamar şuna göre elbette bugün dostluk şimdi başqacha bir neçikdə bula almaydı. Şuna biz klasdan ikisini de qatlayız. Lakin başta mana bu bizim tapşırığımızın geri sponsoru. Bulaklar. To'xtag'iz, lekin to'xtag'iz, tapşırığımızın geri sponsoru bo'lgan
Күкмара металл савыт заводы ашык акционер җәмгыятенең әлеге табаларын сезгә тапшырганчы, шуны әйтим, бу иске кич табалары чынлапта. Аларның кибетләре Казандагы кибетләре Металлан Павлюхин урамы 114 адрес буенча урнашкан һәм тагын бер фирменный кибетләре Рихард Зорг урамы 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында килегез, алыгыз иске шәп табаларны үзегезнең өегезгә алып кайтыгыз да пешерегез, кыздырыгыз, җаныңыз нәрсә теләп. Siz bulay tabalar ülәшә торган булгач, мин тагын киләм, тагын киләм, тагын. Хатна сайын чакырыгыз. Кухням тулы биткәнче. Күптән өләшәбез аны, күптән килергә кирәк. Менә шулай. Чакырабыз. Һәм тагын бер шарт. Сез хәтерлисезме, бер концертта дуэт башкарган сез шундый матур итеп теге хисләнә, шуның бер юлын башкарсагыз, табалар сезнеке. Киттек, раунд! Менә шулай, әлбәттә хәтерләмиләр. Кайтмаска дип китәм. Андый куркыныч сүзләр кирәк түгел, әйдәгез. Гөлназ. Рәхмәт. Драматургия тапшырыгын менә. Рәхмәт. Чәчәк кебек тапшырдың сен, Ләтрәп. Гөлназ, сезгә Рәхмәт. бу Булат, рәхмәт. букет сезнеке. Искәндәр. Бу букет сезнеке. Рәхмәт. Бу таба Ашарга, әзерләргә, өйрәнергә вакыт. Бу сезнең Аш-су өлкәсендә беренче адымларыгыз Күкмара табалары белән булсын, җәмә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Булат. Бик зур рәхмәт. Без сезне барыгызны да 16 декабрь көнне, без сезне барыгызны да 16 декабрь көнне Пирамидада Татар җыры фестивалендә көтеп калабыз. Искәндәр Хәйруллин һәм мин Гөлназ Сәфәрова. Без булачакбыз, безнең Син ник аның янына бастың? Син аның белән татар җырында буласың. Ул сөйләгәндә. Татар җырында, ул бит татар җырына чакырганда Мине тапшыруда чакыра бит аны. Яра, басып торып карасын инде. татар җырында үзен хис итеп карасын. Яхшы. Булат Байрамов сезнең белән шулай ук сау булашы. Туктале әле вакыт исәбенә күп теләкләре бар. Бәлки ул Камал театрына чакырмакчыладыр барлык тамашачыларны. Яңа премьералар, спектакльләр карарга. Сөйлә. Татар җырын көтеп калам. Татар моңы өчен һәм Гөлназ Сафарова белән аралашыр өчен. Һәм бүгенге тапшыруга һәм бу тапшыруның искиткеч Алып бар. Колосс дәрәҗәсендә булган Булат Байрамовка, аның кебек чиста күңелле, шундый якты кешеләр сирәк була. Бик зур рәхмәт аңа. Тот бишне. Киләсе очрашуларга кадәр һәм билгеле Камал театры, Академия театры халкы өчен һәрвакыт беренче чиратта тырыша һәм сезне Булды. Бу сүзләрдән сез сау булашырга һәм без инде күмәкләшеп кочаклашырга тиешбез. Бик зур рәхмәт дуслар сезгә, безнең телевизион тапшырыбызны караган өчен, һәрбер рецептларны язып барырга өлгермәсәгез, аларны интернетта кабаттан карарга күрергә мөмкин. Зур рәхмәт безнең кунакларыбызга. Алдагы очрашулар белән исән сау булыгыз. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле крәшле ТМТV телеканалында һәр атна сайын күзәтеп барып сау булыгыз. Хәзер ашыгыз.